Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы студенттӕн у сӕ бӕрӕгбон, Татьянӕйы бон. Сбӕрӕг ӕй кодтой нӕ республикӕйы дӕр. Тӕккӕ ирддӕр мадзӕлттӕ ацыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ Хӕххон-металлургон институты. Уӕлдӕр ахуыргӕндӕттӕ бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Саулохты Ланӕ. Базыдта фӕсивӕд сӕ хуыздӕр азты бӕрӕгбон куыд сбӕрӕг кодтой, уый. Университетмӕ буцӕу архайдмӕ чаригон фӕсевӕд ӕрбацудӕй уони. Программӕ адтӕй хъӕбӕр цӕмӕдессаг. Фӕййинӕн си адтӕй зартӕ, кӕфтитӕ, спортивон ӕма хеерхӕфсуни номертӕ. Кӕчитӕмӕ бацӕттӕ кодтонцӕ алли факультетти студенттӕ сӕхе. Еуӕй-еу ахурдзаутӕ сӕхе бавзурстонцӕ интеллектуалон еристи. Абон бацӕттӕ кодтам университеты фӕсивӕдӕн бӕрӕгбон, хуыйны Татьянӕйы бон, ӕмӕ правкомимӕ ӕмӕ спортклубимӕ сарӕзтам бирӕ хъазӕн бынӕттӕ, кӕм уыдзӕн сӕ бон сӕхи равдисын. Университети ректор Огъуати Алан йӕ арфити фӕсте студенттӕн куд загъта, уотемӕй нӕуӕг семестрӕй фӕстӕмӕ 15 хуӕздӕр студенттӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнӕй номбӕл ӕхцай фӕрӕзнитӕ. Дӕс ӕма дууинсӕй адӕймаги ба есдзӕнӕнцӕ сӕ ӕрвилмӕйон ӕхцай фӕрӕзнӕй уӕлдай ма ӕртигайминтӕ. Ачи бони студентти бӕрӕгбон, уомӕ гӕсгӕ ӕгас мадзӕлттӕ дӕр бацӕттӕ кодтонцӕ сӕхуӕдтӕ. Алли анз куд, уотӕ ачи анз дӕр фицӕн къеретӕ. Ачи бон фӕйнӕн уодзӕнӕй спортивон ӕма интеллектуалон гъӕзтитӕ. Мах хъӕбӕр фӕффӕндуй, цӕмӕй нӕ бӕрӕгбон рауайа игъӕлдзӕг. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн фӕууй ӕгас факультетти студенттӕ еумӕ ку ӕрбамбурд унцӕ, уӕд. Ӕгас Уӕрӕсей бӕрӕгбон ирон ӕздӕхти хӕццӕ. Университети тургъӕ мадзали рӕстӕгмӕ иссӕй еу устур хуӕруйнӕгти фӕзӕ. Ирон къеретӕ, адгийнӕгтӕ ӕма тӕвдӕ цай алке фагӕ дӕр си адтӕй. Мадзал аразгутӕ фӕсевӕди фӕххинцтонцӕ тӕвдӕ цай ӕма тӕвдӕ къеретӕй. Ачи бӕрӕгбон ӕндӕрхузи исбӕрӕг кодтонцӕ ГМИ студенттӕ. Етӕ ачи хатт тумбул стъоли сӕргъи тӕвдӕ цайи хӕццӕ ӕрдзурдтонцӕ, чи гъудитӕ сӕ тухсун кӕнуй, уонӕбӕл. Абон нӕ куыд федтат, ректор нӕ сӕмбырд кодта ӕмӕ мах, студенттӕ, алы курстӕй, алы специальностӕй, факультеттӕй дӕттам ӕм фӕрстытӕ. Ма алы фӕрстытӕн дзуапп дӕтты ректор. Рӕстӕгмӕ ректори бунати ка косуй, Юрий Дмитрак, е дзуӕппитӕ равардта фарстатӕбӕл ӕрмӕст уоми ка адтӕй, уонӕн нӕ, фал ма интернетти дӕр гӕнӕн адтӕй фарста раттунӕн комкоммӕ эфири. Ахурдзаутӕ фиццаг хатт исбӕрӕг кодтонцӕ уотемӕй сӕ бӕрӕгбон, ма сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй, уӕхӕн зӕрдӕбун дзубанди разамонӕги хӕццӕ. Саулохти Лана, Хъӕбӕлоти Диана, Иристони хабӕрттӕ.